Salvete amici et amicae, benevenistis apud Saturam Lankem. Ego sum Irene et haec est pellicula alia ex serie pelliculorum aestivarum, quibus vobis monstro particulas vitae meae, vos docio vocabula quotidiana et vobiscum colloquor de quibus libet. Ergo post me est pegma, librarium, semi vacuum, fere vacuum, nam ut scitis capsam paramus ad migrandum ad aliam domum et ad aliam urbem, ergo pro dolor non iam multi libri sunt in arca illa libraria, quod sane triste est. Sed veniamus ad argumentum uius pelliculae. Argumentum est festinatio. Festinatio, ut opinor, est maximum impedimentum linguarum discendarum. Hoc video in discipulis meis, hoc video in hominibus, quibuscum colloquor per rete, et quibuscum epistulas commutare solio per rete. Vobis dicam in primis, non nulla rogata, quae accepi et solio accipere fere quotidie, ex discipulis et ex hominibus qui ad me scribunt. Vobis feram exempla. Irene, nunc lego capitulum sextum familiae Romanae. Potesne mi commendare syntaxin sive grammaticam linguae Latinae in qua grammatica tota per tractetur, loquor de libro quodam quem fortasse discipuli universitatis legunt? Aliud exemplum. Irene, nunc fere perveni ad capitulum nestio vicesimum familiae Romanae, sed taedio afficior et velim nova suscipere, ergo hoc consilium in mentem venit velim vertere in linguam Latinam totam pelliculam cinematographicam nomine Gladiatorem, The Gladiator Anglicae. Ergo coepi, sed nescio quomodo vertam anc sententiam. Possisne mi auxilio ferre, o Irene? Tertium exemplum. Nunc familiam Romanam lego, Irene. Tamen mi non sufficit, non satis est, et velim alia legere. Possisne mi commendare auctores librosque, quos una cum familia Romana simul atque familiam Romanam legere possim, loquor de Seneca, Cicerone, Caesare, et nescio de quibus alis. Bene. Haec rogata, celant difficultatem, quandam, mea sententia, quod est vere impedimentum Latine discentibus, loquor sane de Tironibus, de isqui incipiunt linguam Latinam de integro discere. Et impedimentum est festinatio. I discipuli ae discipulae volunt festinare, eis non satis est ambulare in linguis discendis, volunt currere et pervenire ad metam. Sed hoc non modo inutile, sed saepe etiam damno impedimento et mora est discentibus, morantur discipuli, progrediuntur non citius, sed lentius hoc modo. Nam praesertim si selegistis librum familiam Romanam, vel bonum magistrum, bonambe magistram, vel cursum linguae Latinae, postquam selegistis optimum methodum, optimum librum, optimum magistrum, optimum cursum vobis, unum agere debetis, quod est is fidere, is credere doctrinam vestram. Nam Urberg ipse totam vitam suam fere allaboravit ut ad perfectionem redigeret librum familiam Romanam. Et boni magistri, bonique cursus, idem faciunt. Magister, antequam cursum discipulis proponit, diu et intente et sedulo laboravit, et experientia, studis, doctrina, effecit cursum
qui discipulum manu ducat ad metam, sed via estiam parata. Ergo si se legistis certam viam, qua ad metam, scilicet ad notitiam linguae latinae pervenire vultis, quaeso sequimini eam viam nolite alias semitas, alios tramites inire, nam hoc non conducit, non iubat, immo impedimento vobis erit. Ergo estote patientes, festinate lente, et eligatis libros magistros cursus, tam bonos, ut vobis gaudium sit iter ipsum, non modo meta ad quam pervenire vobis proponitis. Dixi ergo estote patientes, et quaeso fugite festinationem.